Tuzing zong ah hrawm ṭhan ka duhmi cu minung nih hin hi kan thluak kan fimnak nih hin Pathian Bible, Pathian biathli a hngal kho bak lo. Scientist zong nih hngal lo. Tahchunhnak ah vawlei cungah business sipuayi a tuahmi pawl kha an sipuayi an hmuh ning an thluak a karhnak ca dingah an thiam khawhnak ca dingah hetchet tiah tinṭan an kai. Cun kan tinṭan eh, kan rianṭuannak ah vawleicung miphun dang hna nih kan rianṭuannak ah cun midang dang nih phundang chim ahcun mi ṭhalo nih ti ko sih hna an kan hnawh sual lai ti an phang i lawyer nih chiah. Le kan nih thlarau lei mi nih cun Thluak, thinlung, ruahnak hman kan thiamnak dingah hmurka kutke hman kan thiamnak ca dingah bawmtu thlarau thianghlim kan herh bak. Cun Pathian Bible Pathian nih thaw chuah hnawhmi minung ruahnak in ṭialmi si lo. Pathian nih ṭial u a ti hna ning a chawnh ning in an ṭialmi. Nizan ah ka chim bantukin kum thongkhat le kum zanga le kum sawm nga rau in an ṭialmi. An ṭialnak hmun zong ai khat lo. Sau tuk rau an ṭialmi Pathian nih ṭial u ti hna ning an ṭialmi Pathian nih thaw chuah hnawhmi bia hi hi minung thluak luklak an theih khawh si lo. Bible cawnnak zong in theih khawh si lo, pemh khawh si lo. Keimah ka fian ning dawh. Hi Pathian nih thaw chuah hnawhmi thlarau bia an ṭialmi cu thlarau ve lawng nih a fian khawh ti. Cu ruangah mi tampi Bible ca nan rel nain nan fian lo i nan i nunpi khawh lomi khi khi ruang si. Bible hi tlang hi ka te van pem lo Bawipa nih fiannak in in pe selaw na nun an remh tuk lai. Na nun an sersiam tuk lai. Kan hnulei khual ka tlawnnak ah family nih crusade in ka sawm tikah An pa nih keimah sawm ka duh lo. A ka theih balmi zong ka si lo. An pa kha Pathian a duh tukmi si lo i vawleicung sipuai le fimnak a nei ngaimi si ko. An rum ko nain an innchungkhar dam lo tikah an nu nih sawm a ka duh. An nu hmanh in a ka thei lo. Mi nih an chimh chin. Nan innchungkhar problem buaibainak kong ah hin cun saza chum hi a ṭha bik tuk aw tiah ruahnak cheuh lengmang hna nain an ka sawm lo. A ruang cu kha hlan ah pahnih pathum an rak sawm cang hna i ai ṭhu lo ti khi si. An pa nih le amah chambaunak i zoh lo khan a nupi chambaunak lawng a hmuh peng tikah pathum kan sawm cang hna nan ai hlei lo kan sawm ti la lo ti si. Kan hnu ah hi tlawmpal ka chim cang. An nu nih ṭa bu in van ka chawnh tikah mitthli a ka chawnh tikah aw a si tak ka ti hi tluk kai manh lo ka ti ah khan dinhnak caan dingah nili kai ser le mah cucu ka khual tlawnnak in tihin ka ong lan lai. Nan inn ka phak hlan ah Satan nih nan inn hon ding a ṭih tuk caah hi Pathian salpa hon ahcun si kho lo ti theih caah ka phak hlan ah fak tuk in nan buai lai rak i ti ti si ko ve siapa ti an nu nih kai thawh lai ka ti zan bak ah an pa nih i ṭhiam bak si dih bak si tu zan ti a ṭah bu ka chun siapa na chimmi ka si taktak ko le ani nih timi cu ah siapa kan in chung lut ta ko seh cun na duh ning bantuk si te ko lai ti oh ta kan pe na ti la kan ti kha na ngaihthiam la kan ti kha kan va luh tikah nili chung kan i cawnpiak tikah Bawipa nih kan zaangfah Ka van kal a timi cu a hawile sinah a chimmi cu aw a si tak. Vawlei cungah sipuai hi tuah ka tuah tikah hin tangka zong ka kawl kho. Sipuai hi mind ruahnak a kauh khawhnak dingah hin saza kan nei i a cawn zong kan va cawng bak ti. Le hi ka sipuai hi tuahmi hi na ka hnawh sual lai ka ti lawyer ka kai nek punghman lahkhah pek tangka pek in kai nek ti. Innchungkhar kar ka ruai ning zong ka rak i palh dih ka thei bak lo. Atu hi kan nu ca kan sawm ka ti le keimah ca rak si ti. Oh, a si. Thlarau lei hrimhrim ah cawnpiaktu ṭha kan i palh tikah nan i palh tiah kan cawnpiaktu um pen na kho hi. Vawlei sinak cun kai za ngai, mirang holh zong ka thiam, ka rum ve kai ti nain Pathian lei ah hin saza ka rak nei lo. A si tak. Sazapa nangmah cu ka saza na si cang lai. Kan bochan. Ka lungretheihnak kan chawnh peng lai, kan i pehtlai peng lai. Cu nak te cun kan i tlip, kan i pehtlai peng. Atu a hleikhun in nutung no pawl a ken kip ah an khawn ṭhin. Na thawngṭha chimmi kha kan rak ngeih, kan i lawm tuk e siapa. Na angki hin kan i chingchiah an ti. Hi angki hi hi angki ahcun hi chim la, hi angki ahcun hi chim la ti kan i chingchiah cang le. Abai ah pakhat na chimmi voi hra na kan nolh an ti cu aw. Thla an cu an cu. A vale dawt zong kan rak thiam lo. A vale upat zong kan thiam lo. Mu. Innchungkhar khar zohkhenh ning zong kan thiam lo. Rawl zam zong kan pem lo. Inn ah kan um ko na cheu cu rian ṭuan lomi pawl in kan ti cu. Bible ca zong kan thei lo, phone lawng lawng kan rak zoh peng kan ti cu. Thluachuah kan rak sungmi tak. Le ka langhter duhmi cu Pathian kan ti ko bu zong ah hin lungfiang lak in pem lak in a kan cawnpiaktu kan herh lawng si loin cu a kan cawnpiakmi lungfiantertu Thiang Thlarau cu kan herh bak cu. Cu kong tak cu zing ah i ruah ṭi duhmi si. Bible in nan rel lengmang tikah Thiang Thlarau bawm nan hal lo cun nan lung a fiang la lo. Hi thluak tiang fian lawng in nan nun an rem la lo. Thiang Thlarau nan pemnak nan pek ahcun kei kan chimh cang hna kan hnu kan rat lio ah. 2009 ah dakaw hrut lak in rawl kawl tikah cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh deuh timi kha biapi deuh in a bia cu. Phundang in biapi bik in ruat kawl law ti nan herhmi vialte Pathian nih ka neih dih timi Bible cang kha Matthai ngan professor tum tum kha ka van rel baka Thiang Thlarau pemnak a pek a ka cheu dih eh hi rel lawng si ṭung lo theih lawng si ṭung lo a taktak i tuah pei si ka ti ah kha hi Bible cang kha ni hi ka phakter hi Bawipa he ṭha tuk ee. Rawl sam cawnpiaktu kan rak nei lo, hohmanh nih kan cawnpiak lo. He kan rak kan i palhmi zazat cawnpiaktu ṭha atu bantuk hin nei si lo a ṭha tuk hnga. Asinain Bawipa ṭhat tuk caah kan thiam lo pi kan cam lengmang ko i Bawipa nih a van kan thiamter ve saza ṭha kan kip an hong chuak tik ahcun kan van thiam ve cang kanmah zong kha midang cawnpiaktu kan van i cang ve. Mi tampi khua ka zoh tikah hin ka cuanh tikah hin cun Lai lei ka tlun zong an ka chimhmi um. Pathian nawl ngeih le Pathian duhning i nun siangpahrang le uktu ah i ser i tim loin damnak ca ding lawng a duhmi kan tam tuk. Thluachuah hmuhnak ding ca lawng a duhmi kan tam tuk. Cucu zei thlai law ti si ahcun ka hawile nih kan i chawnh tikah hitin an ti. Sia chung na chimmi a hmaan tuk e an ti. Zeidah ka ti le Hakha zong ah hin an ti. Kan rak tlun ka ahcun cun kan pa Van Ram Uk te hna zong an rak tlun lio ah hin biakinn nih a tlung hna lo an ti. Evangelist minthang pakhat nih a chim cu. Keimah ka rak tlun lio zong biakinn nih kan tlung bak lo ti. Asinain atu hi ram a hung ṭhangcho, Hakha hung ṭhangcho, Tlailai tlang Thlatlang hung ṭhangcho tikah Pathian duhnak a zor i sual a sual a karh tikah ziknawh a karh cang. Tikah cun tangka lei an van rum tikah cun biakinn ah khan a cheu lo an pum cang ti. Vawlei a ṭhancho tikah Pathian duhnak zor ahcun kan i muai cawk lai lo Khrihfa kan si ahcun. Cu tikah Mizoram i kan hawipa Pathian nih a hmanmi dam dam Pathian nih gift laksawng kan pekmi ai lo cio lo. Damnak a pekmi pa kha eh, mi damternak a pekmi pa kha a hong tlun tikah Hakha phan. Hakha pak tikah biakinn nih a tlung bak hna lo. Inn leng tiang khin an ṭhu dih khi tiang mah cucu a ka chimtu pa nih timi cu cucu Pathian duh ruah si loin a nawl ngei uktu bawi a ser duh ruangah si loin an zawtnak khuate lei ummi tiang nih dam duh an hong ti. Dam duh tiang sawsawh a thluachuah hmuh tiang tiang a duhmi nih cun vancung i a thiangmi thluachuah nan co rih lai lo. Chim duhmi cu atu si ti dah kan na hon. Zawtnak dam duh luklak ah hong hlah. Thluachuah hmuh duh hong hlah. Nangmah kha na thluak, na thinlung, na body vialte Bawipa nih uk i kan Pathian cu uktu hna uktu, bawi hna bawi, siangpahrang hna siangpahrang siah na siangpahrang an uktu dingah i ser duh ah na hon ahcun Pathian nih tuah khawh lomi ni lo. A nawl ka ngai ve lai. Pathian salpa hmang in zeidah a kan cawnpiak lai, kai lak lai i ka ngei sawh lai ti si lo. Ka ngeihmi bak kha tuzan ah practical in ka ruah colh lai, ka tuaktan lai, thaizing ah kai nunpi colh lai. Cu bantuk nih thluachuah an co ti hi voi tam tuk ka chimnak a ruang cu. Ziah Mesia chu me chim i nolh lengmang nga ti hlah u. Nolh lengmang zong an dawn an tuah lo cheu cu. Cu ahcun a herh ruah kan nolh ter. Ṭha te tuaktan hua lo an nolh mi tam tuk an ti a chimmi an um cu lai tlang ah ka ti ka capo ve hna pulpit cung hi tluk ka nolh hmanh ah pei nanmah ning te nan si hi. Kan nawl sawsawh lo Pathian mi hna hi rawl nakin Pathian duh deuhmi, minthannak in Pathian duh deuhmi, tangka nak le rumnak zong Pathian duh deuhmi hin kan chim sawhsawh lo ka timi si cu. Hika a hong rami hna zong hi taksa dam nan duh ahcun rawl ei tin ṭha te ralring nan duh bawl oi hlah ih lai oi hlah ti lo na kha mu. Cun Pathian duhmi zeidah a si? Pathian nawl ngeih kan chim cuahmah mi tikah zul tuah law a dam lomi zong nih ti tampi na din i rawl nul cuahmah tikah cun dam i dam thai na. Asinain thla kan in campiak hna tikah chikan nan dam ko nain kan kal hnu ah rawl ei ti nan ra ding lo nan zaw thotho la cu. Kan i cawnpiak lengmang hna asinain nawl na ngeih lo ahcun mu nawl ngai lomi hna covo kan na co thotho la cawnpiak zongah kan in cawnpiakmi hna te kan na zulh na tuah ahcun nawl ngaimi hna covo na co ko lai cu. Kan Bible ca hi dawh Lai ca bak in kan pa le mifim nih kan ṭial piak ko nain kan rel le kan lung a fian bak lo hi aw. Amak ka ti cu. Pathian bia hi. Capo capo sei thiam ngaimi le a ralṭha ngaimi hna hi vea thlacam hna an cam kho lo khi aw. A dang hlan ah ai khi tu mo love song na thiam ngaimi khi Bible na tlang hi thum an ba kho lo cu. A power a ṭhawng tuk cu. Khua ka ruah tawnmi cu aw ka ti. Bible zong hi Thiang Thlarau tel lo kan cawn luai piang thil hleng lo cawn luai mai PhD zong lak khawh si ko la ka ti. Khamnak kong zong hi blackboard he bak in teaching i thiam taktak i mah nih co lo khawh si la ka ti dawh. Thiang Thlarau tel lo kan. Curuang kan pale chim kan in chimmi cu tin ti. Piangthar lo bak i Pathian bia cawngmi cu an hung lawi tikah mi piangthar an kan doh colh an ti cu. Cucu ka ruat ah an khin ngai ti. A si ta. Aho man ka soi hna lo. Zeiruang ah tin a thei lo mi an si caah an thei hna cu an doh la lo cu. A thei lo mi cu ngeihthiam an hau i an theih khawhnak ding in nun piak ve le langhter hau ko lai cu. A thei cia mi nih. Khua ka ruat Laimi ah hin evangelist lak zong ah hin pastor lak zong ah hin mu Pathian caah a min a thang lomi minung caah min thangmi kan tam lai ti ka ruah ko ve. Zeiruangah Pathian nih ai thupmi thil hmuh khawhnak ai thupmi thil hngalh khawhnak kan pek ruang kan chim ngam cu. Kan chim sual. Cu hna pawl zong cu an um ve ko lai vawlei cung ah caan dong tiang. Khana pawl zong nih kan rawl an ul ve thiang thlarau bawm hal tiah pemter ko pemter ko. Sihmanhsehlaw ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu thiang thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi hna vialte kha nan lung an pemter hna lai ee tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ka bak in chim keimah chimmi si lo Johan kan 14 a me 26 ah Pastor te nih an kan cawnpiakmi evangelist nih an kan cawnpiakmi le cawnpiaktu Pathian nih a chiahmi hna nih an kan cawnpiakmi vialte hi lungfiantertu lungpemtertu Thiang Thlarau lo nih cun thluak sawh hna le minun nih thleng bak lo. A si ahcun ka piangthar na ti tikah Thiang Thlarau rianṭuannak na pem le pem lo check. Mi huat na neih tikah Thiang Thlarau nih cun cawnpiak ti lo maw? Biachim nai pal na lung a len tikah Thiang Thlarau nih cun an, an cawnpiak ni lo maw? An si ni lo maw? Bible na rel tikah na lung a fian lo mi cu fiannak an pe ni lo maw? Na lungput a ṭhat lo, nai nin can lo tikah bawmtu thlarau na au maw? Innchungkhar hruai kan thiam lo tikah kan i palh tikah ka fa nai palh an cawnpiak lo maw? Nangmah fimnak rin hlah ti hlah Bible nih. Pathian kha na family kong zongah Khrihfabu kong zongah na thinlung dihlak tein amah Pathian kha i bochan law na fimnak na hngalhnak na cawnnak pahnih pathumnak chia. Khrih sa innchungkhar kha nupi le hruai hna nak zong ah atu ah mu keimah hi mu phung ka chim pah a karlak te kai din tawn mi khi thiang thlarau rak ka bawm ka ti peng cu. Minung chimthiamnak nih minun thleng selaw a thiammi an khat cu te. Khuachia nih a ṭihmi hi pistol si lo, vainam si lo, nuclear si lo, cawnnak si lo, PhD si lo, cawnnak na nei lo kan zaangfah ti si lo, na hrut tuk le kan zaangfah ti si lo. A nawl ngaimi hi ka hin Thiang Thlarau a bia khatmi Bawipa nih an ṭih, Satan nih an ṭih tuk. Ka lu ka lu hro cer an hau lo. Ka lu Jesuh min ka lu kan ti hna. An kal ko. Sulong. Cucaah Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte an fian hna lai, an fianter hna lai ti tikah zei kan ti kha Bible rel a ṭhatnak kong kan rak cawn ah khan Bible hi Bawipa na cathiang ka rel cang lai. Ka relmi nih ka tete lungfiannak pemhnak ka pemh khawh nakhnga fiantertu Thiang Thlarau, pemhtertu Thiang Thlarau. Ka relmi nih ka tete nih ka nun a ka thlen i na bia cu a ṭhawngmi kam nih har vainam nak a har deuhmi si. Fiannak rak ka pe tiah na au lai ee tiah ka chim lengmang ko. Tuak u law lam i atu zong nan khua cu um bal lo nak si khua fate si ko nain lam kawl a har ka ti le i chimchia har ka ti le GPS kai bunh lengmang cu aw. Ka telephone te rak ka lak le kai bunh colh cu ka kal colh lengmang cu atu cu kai ba hat cang le bunh ka hau ti lo e tin kai chok lengmang cang. Ka ka theih hlan ah cun amah nih hin kai palh men an nai palh a ka ti cu. Lam kam ah motor dir cun lam ah motor dir i ralring a ka ti cu. Left turn, right turn. A ka piah cu. Hi minung serchommi computer man nih vanlawng a zuami pi khi GPS a zuam ve mi si aw. Tinbaw rili cung kalmi khi GPS kal ve mi si aw. Minung serchommi computer man nih minung hi ti a kan huai i mi piangthar pawl thiang thlarau nih a kan huai lo mi dawh ka khuaruah tuk cu. Bawipa lam hung ka hruai na ti hau. Thiang Thlarau rak ka bawm, kai palh sualnak hnga lo lam ka hmuhsak. Ka zul ding lam hi ka hmuhsak law, ka tuah ding hi ka chim, kai palh tikah rak ka cawnpiak. Au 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 ka lo hi ka lo peng ve cu teh. Bawipa nih aw ka fapa nih hin amah fimnak ai bochan lo te. Amah hngalhnak ai bochan lo te. Keimah pei a ka au hi. Zeitluk in ai lawm la. Atu cu khuazei maw hin kan um cio. A cheu cu kan va theih lo ruang a phun khat. A cheu cu a thei tu um hin kan um cu. Kan thei tung lo cu. Minung serchommi computer hmanh minung cuti kan hruai ahcun a fim tuk i van le vawlei sertu Pathian nih hin aw tuah khawh lomi nei lo. Bawipa a ṭha a fim tuk a fim tuk. Cu tikah a nai bik in kan chim si ahcun kan nu le hna nih Bawipa Pathian ka va dawt zohkhenh ka thiam khawh nakhnga fimnak rak ka pe. Ka fale nih ka nuncan ka ziaza hi an i cawn i thluachuah phurtu nu ka si khawh nakhnga ka bawm. Pa bik nih innchungkhar ka hruai hi kai palh nakhnga lo thlarau le biatak in ka hruai khawh nakhnga thluachuah phurtu ka si khawh nakhnga Thiang Thlarau rak ka bawm. Fale cawnpiak zia thiamnak rak ka pe. Au si law Khrihfa pa hna nih Khrihfabu hi kanmah duh paoh si loin na duh ning te thlarau le biatak in kan hruai khawh nakhnga rak kan bawm. Meeting tuah kan thiam khawh nakhnga rak kan bawm. Kei zong thla ka cammi cu Bawipa vawlei cung ah hin zeizong vialte nakin nangmah duh deuh hi ka thluak nih thei ko nain kan duh deuh khawh lo caah zeidang zeidang nakin nangmah duh deuh hi ka duh bikmi si rak ka bawm ko. Tukum 2022 kum thok lai ah khan ninga te rawl ka ul. Cu ahcun ka timi cu kei hi kum thok zan paoh rawl ka hman cu. A ruang cu a luan ciami vialte thluachuah a ka pekmi le a ka hmannak vialte kha lawmhnak bia ka chim i ka cungah tiki khai khat a ka petu le zong vialte an min ka chim ko nain thluachuah ka piak hna. American pi ca ram thla ka ca thla ka cam. 2022 ca vialte ca khan thla ka cam. Cu ah ka nawlmi cu Bawipa 2022 cu na nawl ngeih hi kai lawmhnak sang bik a si khawh nakhnga rak ka bawm. Na nawl ka ngai bak lai. Siseh ti na ka duh ning si hi ka si khawh nakhnga hong ka bawm, na nawl ngaimi ka si lai. Ti bak kha fak pin thla ka cam. Fak pin thla ka cam. Bawipa nih a ka zaangfah. I bia ka chim hi tam tuk le mu ka chim cia le cia lo caan cu ka thei kho tawn lo le. Ihkhun cung ihkhun tang ka van ṭum tikah sual phuannak ka tuah i Bawipa nih cunglei khoi tikah vancung ah ka on piak ciammam i ka thlarau bak in inn chungah ka um ti lo. Vancung ai dawh ning a ceu ning ee ka ṭap lengmang ka ṭap lengmang ka ṭap. Tlawmpal ka van i din ka tha ka dih. Cunglei ka van zoh ṭhan. A mui tukmi vialte in a kul i a lai ah minung hmurka in chim khawh lomi ai dawhmi vancung a hmuhter. Cusi ruangah ka hmuhter ti cun ka pa chan in ka pa a rak chattu a rak hringtu chan in ka tlanval lio sualnak in ka pianthar sualnak vialte Bawipa sinah nawlnak ka van tuah bak ah khan cu bak cun ceunak kan pek ee tlawmpal ah Bawipa rak ka chawn na aw ka theihter tuah ka ti. Earphone pi kha vung veng veng a van ring tikah Bawipa nih zei ti ka fa hi thawng an theihtertu a lai ah rian a ṭuantu keimah ka si. Ka ṭap thluh. Cu vialte kan i chawnh chung cu ka thlarau ka si tikah khan zei kan ti lai Paul nih ka thlarau thla ka cam timi khi mu ka thlarau kan thla ka cam inn chungah ka um lo ka lung hong fim le inn chung ka rak um cu kan nu ka chim oh ka lung ve ka dawt Thiang Thlarau hi aw atu ka chimmi hna hi aw thlarau rianṭuannak a pum huha lomi an zum kho lai lo. Zeiruangah vancung pennak kan hmuh khawh si. Hi taksa luk nih hmu kho lo. Hi hna nih a thei lo. A minung fimnak hrim nih a thei kho lo. Hi do ho thei lo ah ka thei lo ti ding si ko mi hi mu tla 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 nan do bi cu a poi lo do kun an thi lo do kho lo. Lairam ah aw pianthar hi ai thok ka nan do le nin ni tiang an do le an do kho maw a karh chin lengmang cu si ko lai. Judah mi hna hi Pharaoh le ralkap vialte nih kha lio chan ah khan mu an rak do Egypt mi hna hi sa Judah mi hna Hebrew mi hna an chuak an fale an thah hna la pa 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 ti ah khan aw an do deuh deuh hna an karh deuh deuh Israel mi an do deuh deuh hna an karh deuh deuh biatak ho fa in do kho lai vancung pennak si si do do kho lai Johan kan leiruk a me pasarih kan zoh si ahcun biatak kan chimh hna ka kal hi nan ca ṭha deuh. Zeicahtiah keimah ka kal lo ahcun bawmtu kha nan sinah a ra lai lo. Ka kal ahcun amah cu nan sinah ka ratter lai. A rat tikah vawleicung mi kha sualnak an ruah ning le zeidah a ding ti an ruah ning le Pathian nih bia a kan ceih lai ti an ruah ning i an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai. Thiang Thlarau nih kan lung a kan fianter kan i palhmi zong kan fian khawh tuk cu. Khrihfabu hruai kan i palh ning, thinlung hman kan i palh ning, sual kan palh ning vialte nun kan i palhmi kan lungfiannak an pek hna la. Cucu nang nang na cungah rian ṭuan cang a ṭuan rih lo ahcun rawl te hi ul law Bawipa hi bawmh hal law in bawm seh. An bawmh lai, an kan bawmh cio. Minung nih nan i palhmi vialte hi an cawnpiak hna lai ee. Cathiang hi cu a zate cun ho nih kan pemh kho lai lo. A tlawm deuh le tam deuh pemhmi kan si ko lai, an si ko lai le. Kan nih cu Bible bia a pemhmi ti zong ai chim ngam lo ding kan si cu. A pel taktak te kan pemhmi kan nun hi a rep tuk. Kan nun a ser. Kan khuamuh ning a ser thiam tuk. Kan lung hi keimah ka kal lo ahcun hitihin lungfiang lo nan ka kal ahcun bawmtu thlarau thianghlim lungfiantertu Bible nan rel lengmang i an nan fian ko lomi fiantertu le nan i palmi vialte hi Pathian biak nan i pal ning Pathian duh ning silo nanmah duh pom Pathian nan biak ning Khrihfabu Pathian duh ning silo nanmah duh ning nan hruai ning meeting tuah tikah Bawipa duh ning silo mah duh paoh tuah ning vialte innchungkhar ka i ṭhithruai ning ah Bawipa duh ning maw kan i hruai ti ning man lomi hi an fianter hna lai ee. Cucaah kan nu le hna thlacammi hna zong nan tampi, atu zong rawl cuahmah mi an um ti ka theih. Cun ul lai dingmi le u ul nan tampi. Fiantertu Thiang Thlarau ka Bawipa rak ka bawm, fiannak rak ka pe. Na rak hal lai mu, na rak hal lai. Um, Paul nih a kan cawnpiakmi cu Galatia ngan pakhat a hme ni ah ti hitin ti. Cu thawngṭha cu Galatia ngan pakhat a hme ni ah cu thawngṭha cu minung sinin ka hmuhmi a si lo i minung nih an ka cawnpiakmi zong a si lo. Ka sinah a phuangtu cu Jesuh Khrih hrimhrim ka si ti. Kan Pathian min thiang si ko seh. Paul nih a kan cawnpiakmi hi ka thluak ka fimnak le ka hngalhnak vawlei cungah hin vawlei lei zong ka za a phunphun in ka za cu ka fimnak cun kan cawnpiak hna ti lo. Mi nih ka chim chihmi zong kan chim hna ti lo. Zeiti? Thawngṭha ka aupi lengmang le thawngṭha ka timi hi minung sinin hngalmi le cawnpiakmi zong a si lo i ka sinah a phuangtu cu Jesuh Khrih hrim a si ti ka uar tak. A fim tukmi Thiang Thlarau sinah hin kan nung Dalat Canada i crusade to zong ka chim la ngaimi nun nan theih ko lai cu. Vawlei cungah hin vancung le vawlei ahodah leadership thiam cem hnga? Jesuh Khrih mi te. Kan nih Khrihfabu zongah kan Laipa i mifim vialte hi ahodah leadership a thiam bik lai tiah kan sawm hna i kan sawm hna voi a tam a kum thiam kan sawm hna. Anmah nun ah a um lomi caan rel chommi lawng tein kan cawnpiak tikah a ṭha maw a ngei nuam taktak. Ca zongah kan i ṭial kan i ṭial. Aho hmanh nih kan i nunpi kho lo. Meeting tuah zongah ai hmang kho lo. Zeiruangah anmah nun ah a um lomi Thiang Thlarau nih cawnpiak hna lomi an chim tikah cun mifim pa nih a thluak in a tuahmi amah zong i zulh lomi an cawn chin lengmang mi cawnpiak chin kan si tikah kan dang kho naisai lo. Vawlei cung a si caah man ka doh hna lo. A caan ah cun ka rak puar ve hlan ah cun ah sawm ding ti lo. Ai hlei lo. Sawm lo le kan hngal la lo ti si kan thluak lo kan thei le i hruainak zong kan hmang kho lo. Zei ka ti? Pastor vialte le PhD vialte an zau dah si. Bawipa Jesuh Khrih. Evangelist vialte bawi kan sa nanmah nan sa Jesuh Khrih. A thiam bikmi Jesuh Khrih sinah hin toidor nun, ngaihthiam nun, mi mai biachim nun, a nawl ngeih nun thianghlim vialte hna hi minung cawnpiaknak si loin kan Bawipa Jesuh sinah hin rawl ul ni sari te hna nun cawng si lo. A ṭha. Nun ai dawh taktak, meeting tuah thiamnak, toidornak, kan hmurka mi hliam lonak hihi Laimi nih pek hna seh ṭha. Atu cu minung nih an ka cawnpiakmi zong si lo ee. Keimah fimnak in hngalhmi zong si lo te. Ka sinah a phuangtu hi kan Bawipa Jesuh Khrih si ee. Bawipa fale hna, Bawipa fale. Ka piangthar lawng si. Nun tampi cawn kan kan nih zong kan thih tiang kan cawng lai. Thlacam atu kan chimmi pawl kan pep lo cu te. Thlacamnak hmun ah view bak i view ṭah, a long bak i long, pakhat hmanh zia thlen lo. Bawipa nih duh lo. Bawipa nih duh lo. Hika zawn ah hin kan hmuh ṭhan mi cu Okay. Paul nih chimmi pakhat te kan chim ṭhan ta lai. Korin kuat hnihnak a ngan pakhat a hme ni ah ka u le ka nau salah kan i uanmi cu hi a si. Paul nih ti Korin kuat hnih a ngan pakhat a hme ni ah bia hi ka chim hi rang tuk le Canada i crusade tuah zong khan an sayapa nih khan an pastor pa nih khan bia van chim le zei kan ti hnga na holh hi na fumter kho deuh hnga maw? A tlaih ka tlai kho lo. Bible ca na chimmi kan i ṭial lang ati kan ṭial men bak lo ti ah kai lawm tuk ee ka ti le voi hnih deuh ka nolh cang mu huam sam deuh chim kai zuam nai a nai ka kala han do hlan pi silo le cu ca cun Korin kuat nih a ngan pakhat a hme nih kan i uan mi cu hi a si hi vawlei cung kan nun ning ah hin le nanmah he kan i pehtlaih ding ah hin Kan umtu kan ziaza cu vawleicung fimnak nih si loin Bawipa vel ṭhawnnak nih a uk. Kan Pathian nih thiang thang si ko seh. Innchungkhar Khrihfabu hi ti kan nunnak ah hin zumtu sin innchungkhar ka kan umnak zong ah hin kan umtu kan ziaza kan lungput hi kai uar tuknak le kai uanthlar tukmi cu minung fimnak le hngalhnak nih uk si lo Pathian ṭhawnnak fimnak Thiang Thlarau nih a uk a ka control ti si. Ka duh tuk e ai dawh tuk e. Bawipa nih ukmi hna cu kan thil hang le ngam lo te. Minung kan si taksa si vancung a si ca vik a hang ko lai nain thinhan kan nei lo ti si lo. Bawipa nih duh lo ti kan thei rem lo tu kan chungah um cu te. Rem lo tu kan chungah um. Johan kuat khatnak a ngan pahnih a me 27 ah zeidah kan cawnpiak ti si ahcun Bible ka van kau lo caah Khrih thlarau toih nan si cang hnu Khrih thlarau nan chung i um cang hnu ahcun cawnpiaktu nan herh ti lo a timi khi Mirang holh kong si lo computer si lo ca si lo zeiti khi khi thiang amin mana thiang thlarau si Jesuh thlarau kan nan chung amah cun sual rem ti la lo Nai pal nih an cawnpiak lengmang la tinak khi si aw. Cawnpiaktu nan rak ti lo nan chungah an cawnpiak mi hna an tu hna cu thlarau thiang thlarau kha si ti. Cu thlarau hruainak cu a maan mi si a maan lo mi si lo. Cu zul ko ti cu aw. Nan chung le ah hin sual rem lo tu, khaini huatu, kuak huatu, zu huatu, chera che kan pek lo ah mu i i nuam lo nak Mi palnak ngaihthiam lo tik i lonak cawnpiaktu um cang lai i lenglei cawnpiak nan herh ti lai lo ti khi si cu. Thil dang kong ka chimmi si lo. Sual hu tu hua hua tu kan um lai. Dinfel lo hua tu lai. Na van dinfel lo tikah ka fa a si lo ti an cawnpiak lai ti si. Thla na cam lo tik tikah ka fa na aw theih ka duh in ti lai ti si. Zan ni tikah Bawipa nih ka fa na sinah kit lai ti si. Bawipa fale hna. Lamkaltu a ngan 18 a hme 24. Alexandra khuami Judah mi pakhat a min Apollo a simi kha Efesa khua a rak a ra. Lamkaltu a ngan 18 a hme 24 ah. Amah cu biachim a thiam ngaingaimi a si i biachim a thiam bakmi pa paza a si ti. Cathiang kha ṭha tein a hngalmi a si ti. Cathiang cu Bible, Bible a hngal bakmi pa a si ti. Bawipa lam kha a hngal kha hngal cikcek in cawnpiakmi a si i Jesuh kong kha lungtho ngai in a chim i hmaan tein mi kha a cawnpiak hna ti kha. Sihmanhsehlaw Johan tipil nak tiang lawng kha a hngalh a ti. Kha Hi ka mi hna zong hi kan cawn ning ai lo cio lai lo hi ka kan zate hna cawn ning a va sangpi lai. Kan nih mu Bawipa Jesuh kan sinah kan cawn mi nan cawn mi cio lai. Nan hngalhnak um cio lai. Hi kan hngalhnak pin ah hin mu cawnpiaktu ṭha kan herh rih tinak ka chim duhmi si. Cucu ho? Jesuh Khrih Thlarau cawnpiaktu. A van timi cu hleiruknak ah Pumhnak inn ah khan ralṭha ngai in a cawnpiak hna ti kha. Tuchan evangelist pawl zong Bawipa nih a kan zaangfah i a kan pekmi kip ai lo cio lo caah ka kan he kan cawnpiak ko hna lai. Anih zong ralṭha ngai in Jesuh kong thawngṭha chim ve. Cun amah cu Priscilla le Aquila nih khan an theih tikah an inn ah an kalpi i Pathian lam kong kha hmaan deuh Pathian lam Pathian lam kong kha hmaan deuh chin in an cawnpiak. Hika hi Apollo cu Jesuh kong thawngṭha special bak in cawnpiak i cawnpiak thiam a si ko nain a theihnak kha Priscilla le Aquila nih an zoh tikah aw an ti, an inn ah an auh. An in a rauh tikah Pathian konglam le Pathian bia kha ṭha deuh le hmaan deuh le tling deuh in an cawnpiak ee. Atu kan theihmi kan nih kan theihmi cawnpiaktu kan herh ve cu. Ahodah kan herh? Thiang Thlarau kan herh. Apollo ca hin Aquila le Priscilla kha mu a van thlah piak. Hmaan deuh in hmailei ai palhnak hnga lo an cawnpiak. A cheu khuaci ṭhawl khawhnak le mizam khawhnak a neimi zong kha mithin tawi tuk le zei lai amah bantuk deuh simi uar i Baptist pastor hna a doh lengmang mi pawl kha nai palh tiah cawnpiaktu herh. Kha ruang ka timi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak a van co i healing power te hna nih mi kha vancung pennak a pemmi nih zuan hnawh cawh lo colh lo ahcun Khrihfabu damtertu si lo an buaiter pek cu an i huap. Zeiruangah Khrihfabu a pemh lomi kan tam tuk rih cu. Kan i nawn nok dih. Kha ruang kan van zuan hnawhtu vancung pennak thawngṭha van chimtu kan herh cu. Ani zong a mak tuk, a fim tuk, a thiam tuk nan chimtu herh cang an cawnpiak kha. Nang teh na herh maw? Na herh maw Bawipa fale hna? Thluak hman na thiam lo tikah cawnpiaktu na herh. Hmurka hman na thiam lo tikah cawnpiaktu na herh. Kutke hman na thiam lo tikah cawnpiaktu na herh. Ha lamkaltu a ngan pariat a hme 26 ah kan hmuhmi cu Bawipa vancungmi lamkaltu a ngan pariat a hme 26 Bawipa vancungmi pakhat nih Philip cu a thawh i i tim law thlanglei ah hung kal law Jerusalem in Gaza ah a kalmi lam ah khan vung kal tuah tiah a ti. Cu lam cu an hmang ti lo, hlawt cangmi lam, zulh ti lomi lam si ti. 27 le 28 nak ai tuai le cucaah Philip cu aa timi a kal. Cu lio ah cun Ethiopia mi tilditmi pakhat an khualei i a tlungmi a rak um. Cu pa cu bawi upa pakhat a si i ti kha mi sawsawh si lo, bawi upa pakhat. Phundang in mi nih ṭihzahmi Candace timi kha ti ti zong ah ti a si i Ethiopia siangpahrang nu tangka bawi a si ti. Treasurer tangka tampi siangpahrang zin a rum la. A cu vialte tangka zohkhenhtu mifim paza bak kha a si ti. Cu pa nih cun aw Pathian nih a lung a fiang lo hrimhrim. Bible a rel peng ve a lung fiang bak. A mak tuk kan Pathian nih. Hi thluak, hi fimnak nih a thei kho lo. Amah cu Pathian biak awk ah khan Jerusalem khua ah khan a kal i a rangleng in a tlun le a si. Rang, rangleng aa cit pa ah cun Isaiah cakuat kha a rel. Pathian nih thawchuah hnawhmi Isaiah cakuat kha a rel cuahmah ti. A rel lengmang a lungfiang bak lo. Atu hi ka hin mi tampi cu nan lung a fiang ko zong nan um lai nain a fiang lomi nan tampi ve lai. Kei zong ka rak fiang lai sai lo. Atu tu ahhin cun ka rel mi nih ka ti Bawipa nih a ka pemter a a a a ṭha kho a ṭha. Pastor pa pakhat nih timi cu mino si. Siachung pastor zong kan chambau tuk le ti mi piangthar si. Ka Khrihfabu hi keimah cang cun kai zuam ko nain kan sin na hon hnu in Bible rel lo um kho lo tiang Bible carel nun nei tiang in rak rel. Nikhat ah nazi cheu te rak rel peng u ne timi kha. Pastor ka si ko nain nautatnak nei lo tiang ka rel ti. Thlacam na kan cawnpiak ning tiang ka tuah ti cu. Atu i thla thum ka kal cang le Bible thawn nih a ka tlaih cang le ka luat kho ti lo ti. Oi dang ah cun pastor pi kan si ko nain phungchim duh tikah hetchet tiah kan kawl ti. Kan i vei ti cu. Atu cu Bible rel lo kum kho ti lo le Bible hi phungchim hi ready peng ka si ti cu. Sia chu kai lawm tuk ee. Kai lawm. Amah nih a ka chimh ning ti cun aw. Chera chi kan pek zong hi pastor pi kan rak si ko nain kan rak theih lomi tam tuk te. Kan rak pek lomi a rak tammi zong Bawipa nawl ṭhan kan thei lo ti cu. Na chim hnu khan Bawipa na chera chi kan kan pek lomi vialte a tam tuk. Ka leiba tam tuk ee kan cham cawk lai lo ka thi lai. Ka ngaithiam tiah thinlung dihlak tein nan nawl lai. Hi pin cu ka pek peng cang lai Bawipa. Pek duhnak lungthin zong ka neihter lo. Pek tikah Pastor ka si ko nangmah bak kan pek ti bak khan na kal hnu tu ti cu. Atu Dallas i sia ceu tum zong Reverend sim mu Bawipa nih a dawt tukmi a nun a nemmi si atu le bang cu vancung pennak a pep kan nu kan hum kursi zarkhat a ka sawm i ka va kal. An Khrihfabu zong ah zarhhnih caan ka hmang a nu ni thum rawl caan ka sawm ṭhan i kum ah ka kal. Eh a si tak. Hi nu cu na tuah ning tein kan tuah ve lai. Pathian nangmah bak kan in pek tik thlacam bu tein kan pek lai. Kan rak pek lo sual nu Bawipa kan nawl lai. A tuah bak cu. Bawipa nih dawt Bawipa nih dawt. Thluachuah zong a co taktak. A tar le a rawl a ul. A a Pathian nih kei zong nih ka timi cu siapa cu hlan ah Pathian an dawt tuk i na sunparnak kha a rak um ko lai. Atu i na tar lei sunparnak hi khalan sunparnak a lian ding a lian ngan deuh lai mu tiah a lu cung te kut chuan thlacamnak ka nei lengmang ve. Ai ai nau tak. Ai lunghmuih tuk hoi mi cu mi toidor hna cu oh nautat mi an nei bak lo cu. Reverend Pi a chan chung vialte Baptist pastor nih cun an inn i hung kursi ka tuah hin a donghnak in kha thla kan cam cang lai ka van ti poah ṭhutdan cung in an ṭum le an nupa fua an khum ni bil dih le an lu cungah ka van tongh a timi cu kai lunghmuih khunmi cu sia chung aw a donghnak te kan lu na kan tong i thluachuah na kan pekmi cu ka kai lunghmuih ka zual tuk mi toidor hna cu Bawipa nih cawisang tuk asilo lungkhong bantuk khubil hna i hap tukmi pawl mu keimah hi ti bantuk pawl nan lu kan in tong hna kan theih a hak tuk capo biatak tiah nai khual ka tlawn hna ka hawipa ka lu na ka tong ding mi ka duh lo cu ti le zei ruang ah ti na ka theih la ti ka phang a ruang cu Australia ka na ka hawipa he Laipa cun paza hi cawnnak khin Mirang holh te hna buai bak lomi international level in a kum kalnak paoh telephone holh let pengmi ka kawi bak si. A lu ka van tong a hah khawh ning a vai seh chiah khawh ning kawi bak kan si cang. A voi thumnak minung zal song a ruang ro ramlak kan kal cio kan bawipa nih zaangfah hi pulpit tangah tin kan dir le nang hong chuak nang hong chuak nang hong chuak tiah Bawipa nih a ka sawhtermi ko kan hmai ah thla kan van campiak hna tikah Thiang Thlarau nih tong hna i Bawipa nih thlen bak hna an ṭap an rak. Cu hnu ah cun an lu ka tong tik an nem khawh Pathian rian ṭuan in khawh bak si. Kha sile tlawmpal kan pial le mu. Ethiopia bawipa bawi bak simi siangpahrang tangka a tam lai ning a treasurer mun kiang bak ko. Isaiah cakuat a rel a theih in theih khawh lu. A thei tuk i um mi Pathian bia kan ngaih tikah a ṭha bikmi cu mi chambau ka si ti i thei bu ke ngei ṭha ka thei pah ve ko ti ngai mi cu kan zoh hna dawh kan theih tuk hna cu an nan nih lak ah nan um lo hi i phurung lau khual ka tlawn ka van zoh an daw a ka thei rua lo ti le ai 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 kan chungah mi thinlung hngal kho tu si cun i pal lo ka duhmi cu a cheu cu Khual kan tlawnnak ah thla na ka campiak tikah Bawipa nih zeithlan chim ti ti an hmang cu a hau lo. Kha pawl lung kha Pathian aw si lo Satan aw rak hmang tuk le ka duh na si lo. A herh lo kha. Hmuhmi na nei maw ti a hau lo. Hmu hau lo. A kha pawl lung lak uar tuk zong a sullam nei lo. Cucun Bawipa nih cutin an ti tuah bantuk zong ka duh lo. Hau lo. Bawipa nih hin thla kan cammi thei kan thinlung put a thei. Bawipa nih an CPT pawl mu na kha bantuk hau lo. Thiang Thlarau fim tuk an lu kan tok hna i thla kan campiak mi Bawipa nih rian te tuan ko. Khi bantuk hrawnghrang kan daw lamnak ah hin daw thur thlarau ai ai hol tuk cu holh thei lo ai hol tuk tuk cu Paul nih zeiti a tak um bantuk a lem bak ve ti cu le zeiti si man ah mu ningcang ten hman tin tuah khawh kan i zuam hna lai cu. Bawipa nih an si ka ti ruangah kha bantuk zong kha oh an um ko lai eh Bawipa nih hman ning kal ko hna siseh kei khi bawl ka kal ding si lo. Kei ka kalpi ning tu cu an inn chung ka luh tikah Bawipa lut ve. Kei nih cun a nawl ka ngaih lai i ka thinlung a theih, an thinlung a theih, thla ka campiak hna lai Bawipa nih a rian te ṭuan ko lai. Cu kei kalpi ning si a thiangmi Vei Dr. Sasa a pa kha mu atu min thang tuk ni Dr. Sasa a pa kha holh theih lo hi Bawipa nih a ka pek rua ti le kum siri hrawng holh cu aw ani a hnu ah na holh mi hi hi holh theih lo na holh mi keimah sin rami si lo Satan sin rami si tiah a ka chimh ti Dr. Sasa pa nih aw Dr. Sasa pa cu Pathian ai molhpi chihmi si. Vawleicung ram vialte hi ka duhnak poah ka ram bantuk ka tlawng lai ti le amah chan a tling lo mihrut ti a pa chan a tling dih. An chim le an ka chim amah he ai neihniam mi nih facang sukcia khi songkhoi timi khin ai ken ti cu ti bak ai ken ti lo lung ko hram a riang ti cu meite va kau le bel te ken le ti kuluk in va ei ti naman va ei ti le a eh hlan lo khan lungkua cun kha cang peng ti cu a khabe hmun le a tai ti hna si ti cu mi hrut lo tuk cu kha bantukin bawipa ai malpi chih ka fapa cu doctor si la ti cu doctor Sasa nih chim kin thei ko lo ca ka thiam lo tuk nak ah hin mu doctor zei ka si ko lo ti India ram ah ka le chong ju chong jian vai tu hi man phan khom Pathian nih cawisan mi a pa nih ai malpi chih mi thluachuah si kha kha cu chiat ta ko si le hika hin Dr. Sasa pa kong pakhat te chim ka duhmi um eh. Hmawngtlang pin deuh le Leitak karah khin khua pakhat zeitak lam chak ah um le mu. Phaikhua timi aw CC um. Mah kha i a ummi pa nih a ka chimh. Dr. Sasa pa hong ti le nan khua hin Pathian nih ting 11 a herh a ti baw ting 12 a herh ti dek hong ti cu aw. A cu mihrut cu hi tluk caan phiu in zong kan neih lomi le hlan tuk cang cu kan thi la maw kan nung la te na lak i a cu cu ting 11 khoika mi kan lak la kan ti ti cu mi inn chung an hong le bawlphin le citau ai keng dih ti cu a hong lut le Pathian zei nan neihmi chim u ti le ti na ṭial ti hi ah hin tahchunhnak a vok na hei ti bantuk kim si mu mai Pathian nih herh tin amah nih tin ṭial ti cu Amak timi cu Pathian nih umpi bang an timi hawi bantuk chim thiam zong si lo ti cu. A ning tukmi hong ci seh innka hon la lo timi zong kha a van luh bak i bia van chim bakin pek duhnak lungthin nei viar ti cu. A thinhang tukmi zong nih khan pek bia nih kam viar pek ding si. Cucu a tlamtlin hlan deuh ah khin ai rem ai rem le ting hlei sari a herh ṭhan Pathian nih a thlen ti ti. A luh rih lonak paoh an thinhang ti si. Asinain an innka va king an Pathian umpi bak le ti. An pe. Dr. Sasa a pa ar pemi, caw pemi, tangka pemi, a rang a pemi hi thluachuah a hmu lo men um bak lo Ziphai hawipa zawn a chim cu. Malaysia ram nan rak hon lio ah khan fa pasizat pasarih hong nei cu mu cung bawipa kan ti le hawi hlan cim ah America nak hong kai tung le zeiman ka si tung lo Dr. Sasa a pa rang ka rak pek mi ruang pakhat si ti cu a pek nak kong zong tam ko chim cu cucu phai khua tik lo mah cu khua cun ting hlei sini pak chuak ti a kal lai in pakhat hmanh ai lak lo reng ti a kal lai ah an pastor le Khrihfa pa sinah hihi Pathian nih nan Khrihfabu caah herh a chiah ta pakhat hmanh ai ken lo la kal dim ti cu a mak lo lo kan hawipa Zeri pa kan ti le kan mah Khrihfabu ah hmawngtlang si le ti keimah nang tlawmpal huk chia deuh kan Khrihfabu tette khang ve cu aw Dr. Sasa pa kong hi zei ruang dah tu ka thinlung hon rat hnga mu ka thei ve lo herh ruang si ko lai mah cucu Zeri pa kan timi nih cun a hi miru ti a bia zong ngeih lo ding ka ti ti ka hua tuk ti cu zan khat te a bia ka vai ngeih sual ti le ti pe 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 ti hi ka thinlung om ti le na hi cawal le ke lei khin lei thunnak ka nei ti cu inn chung ah kan inn chung in an ta ka nei an ka nei mi ka si le ngakchia cem ka nu le ka pa nih ka nu tu le ka bia ti ngam bak lo ti na ka nei mi sin ka ti khat le kan pe ti ka thinlung peng le ka lawi bak in ka nu le ka pa ka hna le cu tluk i a bia zong ei lo ding hi mi hu ti ka ti mi cu ka nu le ka pa ka pek ve la ka ti an ka zoh leng khruar ti ka bia el ngam lo bak ah khan an zum a zum lo ti zong si lo pe ko in ka ti le ka pek bak ti na ka tele tuak man phundang ka chim sia cun Pathian nih sian to ka ti nan sian to ka thlum tuk le tahchunhnak ka bu thawhlawm an kholh atu nai siapa nih a chimmi kha ka lung a tling bak lo sop hau tin ka sop lo hau lo zakat caan nih cun thla ko Pathian ka pek ti ko nek ah na nei lo ra sile hnu dam ṭhan chet ṭhan ko ka tho ṭhan ko. Fang ngai a thluachuah ma tam deuh lai, fang 20 thluachuah ma tam lai, 100. Pathian fale hna hi thluak tel in theih ding thlarau tel lo no. Nan sian to a tluk tuk le hian thluachuah tam tam hmuh nan duh ci. 100 nih a hrin mi cu tam tuk hi cu. Kan nung ka chim cang ko lo maw sangpum ah 100 ca thar te ka thlak le ho. Kan nungak nu pakhat nih a van rel le sangpum timi cu kheng chungah a lang dih cu aw. Ka van rel la ti le eh aho nih thawhlawm thlak ai phanh ti cu. A cu tuk Laimi kan um dih cu. A cu 100 thlak ai palh la cu tuak kan um tu ning hi mu. Jerry pa nih cun a pek le atu ah American ah kanmah khua bak thluachuah a co tuk cu. Nupi siseh, fa siseh, vawlei len ah a hi keimah cawng lo luk hi tluk thluachuah ka hmumi ka tuak ka dot ka dot le ka lung hong fiang mi cu Dr. Sasa pa cung i na ka rak pek mi si ko. Kan na pathum kan nei le a hlei ti si lo cu. Si lo maw? Na pahra kan nei le ti lo cu pahnih khatalei pek ahcun thuannak ding um ti lo cu. Pathian bia thuk tuk ee. Kha. Keimah tonmi zong chimmi ka tampi nan um ko seh. Kan pa vanram kong ka chim ta la, a kan chim bak mi mu. Kan nu ah kan chim na ma chim na lo ka thei ti lo. Kan si the community nih a hla tuk cang i a kan a chimmi a kan chimmi si aw. A rak tonmi kha. Kan si a fak tuk cang le ka siangngakchia ei ding lawng kan nei lo ti cu. Facang le ka zunzuat lawng kan ei lengmang ti cu aw. Cu lio cun Aibur lei in Aibur khuami nih an chera cheukhat an van khon le thong sawm ah he saupi an van khon mi kha bawm tein an van puan in an van vei le an van ka pek le Aibur chera cheukhat an in kuat mi si ti le eh ka ti le ka lak le cabuai cung ka chiah eh bisi cung ah ka chiah ti. Cu ahcun a min zong chim sia pa nih khan America nih a rak ka ti kan si le a chim le tin ti. Pakhat pa ho ti te tar nawn pa si ti le the community da um ve mi thla cam le Pathian nih sazavan ramuk sinah va kal a ka ti ti a ruang cu an in a zut tuk ngai tin cimi a zut tuk cang le zeiti inak um um awk tha ti lo si thla ka cam lengmang le Pathian nih sazavan ramuk sinah va kal a ti le ka hong ko a ruang zong ka thei ve lo ti le eh a si maw ti le thong 50 mu a pho zong pho rih lomi zero cung i a chiahmi kha a hei pek chin ti cu kha nang si lo kei si lo mu kan har tuk le thong ve ah thong 20 le thong nga ve na ti lo si le thong hra ti na vai lak na ti kula cu kan pa le hna a bep mi hna hi aw thluachuah hon jian thiam ai rem ai rem le a pek viak le cu tar pa nih cun a le thong khat ti maw bawipa nih thluachuah an pe si ti le amen ti le kai lak bak ti. Cucu te cu kai cawn ve le aw. Lam ka mi humlit pawl fangkua fanghra fakhat ka pek hna i God bless you an ti kan kai lawm tuk ka ti hna le mu Bawipa nih thluachuah pe ve na seh ka ti bak cu. Khi bantuk ah Jesuh hol mang tuk cu. Kan nih cu million man si lo ai hol la ti ri nai pal la kha numei nu cung ai hol la kha humlet nai hol la kha. Cu tikah cun zeiti a ku vui vui chin ti maw? Zeitikah a ti dah? California 4 billion a neimi pa hong 4 billion a ti ko rua among ka cu kai pal chual le mu bawipa nih ngai thiam si law a hong le Kawlram mi bawmh ding ka kawl lengmang hna le nangmah sin thawk phan ko ti a bawmhmi hna kha ko ani khi bawmhnak a la lo ti nain mah kha tan cu a lak le mu Kawlram tangka tam tuk a chim le among zat zong a chim ziak thiam lo. Amah nih chim ning te cun mah kha a kan pekmi te khan tuk inn zong kan tuahmi tampi ti. Asinain keimah buai lo kan nau le pawl nan buai dih ti. Amah nih live ah khan a chimmi si le a um ko ca khan a ngai lomi zong nan um la ca ka chim bia mu. Ka por lo ka zuk lo ka palmi zong um um kho na khan. Cu tikah keimah man buai lo khan ka nau le vialte an buai dih ti. A van chim ning te cun hi siang ai rawk tik ai lak lai ti kha bak khan Bawipa sorry si ka lak sual ka ti. A kum vui hong than kha sia van uk Rengkun khu an hmunhma kawl law ka cawk kan cawk piak lai biakinn mangtara kan sak piak lai a ka ti ti ah kai lawm tuk va kir cang bawm ka hong ka bawm ti hlah na rak ka bawmh ciami hmanh kha kan nun a kan hrawh a kan buaiter. Atu zong hi biatak te chim kai timhmi cu Tangka suingun chawva in ṭha lo i ṭha kan thluachuah vialte kan phi timi hi fak pin kau caan phan live in nan rak zoh ṭhan ti lai. A kan thah. Thluachuah tangka bak nih dawh kan thluachuah a phih cu. Pastor zong a merh hna tangka nih. Evangelist zong an hrawh dih. Mi piangthar vialte Bible carel huam lo tuah dih hna tangka na kawl lakah. Thlacam huam lo in tangka van hmuhnak ding ah lih an chimter hna cu. Nizan ah kan siapa nih ka sualnak hrampi ti cu. Ka kha sermon ding ah special kai chiah ding ko chim ti lai. Nai khat tlawmpal te ka chim le kha. Zing ti lai. Bawipa nih thluachuah pek. He comment rak ti cu. Bawipa nih kan sa. Na chimmi hmaan tuk. Rum timi thilri si lo ti cu. Ka van pial le ka ngaithiam. Cu tikah kan pa Van Ram nih a chimmi le Dr. Sasa a pa zero na ka chim ti ahcun kai ruh lomi pi van ratmi hi a sullam um lai. Sullam um lai. Pathian bia pekchanh nun kan timi zong hi a piangtharmi kip nih pekchanh nun pek lo. Bawipa nih a zaangfah a pemhtermi hna cu pe lo in um kho ti bak lo cu. Cheura cheukhat hi aw atu kei hna hi aw kan nu khi atu a rian a ṭuannak thum bak cu mu. Thawh ding ah khin daw a lut ding ka theih ko caah khan ani cu automatic in khin la kha si aw. Tangka cheura ka thawh la te kai thawh cia. Pek um tu cu pek lai kai leng tuk. Cu ruangah thluachuah cu amah ti na ra. Bawipa thluachuah kan pe ti hau lo. Thluachuah hi hech tau hau lo amah ti na ra. Miding mi hna co ding ra. Pekchan nun nei mi hna thluachuah an co. Khiar ci cek na cei la. Bawipa na ca khiar ve la. Ha. Hi tluk milian ngan man nih Bible Isaiah kong a relmi a fiang tuk lo fiantertu thlarau rak mi cu. Thiang Thlarau nih Philip cu a thawh i, va kal law khi rangleng khi va neih tuah. Zeiti Thiang Thlarau nih hihi dawh kan nau le Baibal cawngmi cheukhat mu Bawipa tu nih kan bawm cio selaw hlan lio lamkaltu chan bantukin Thiang Thlarau nih rian ṭuan ti lo an ti an chimmi cu ka ngaih a chia ngai te nain ka doh hna lo. Kan biakmi pakhat a si ko mi rumro kal ding ai lo lo ruang kan i doh lengmang zong hi a ṭha. An pep khawh cio nak ding ah hin thlacam piak cio. Thiang minung nih a ti lo he, bawi nih a ti lo he. Thiang Thlarau nih Philip cu a chawnh i a thawh i va kal law rangleng ke hei neih ti cu. A kan chawnh lengmang. Philip bantuk a kan chawnh lengmang. Ka duh tuk e, ai dawh tuk e. Philip cu a va tli i rangleng cu Isaac sawmthumnak ka mu Philip cu a va tli i a relmi cu Isaiah chung bia a si kha a hngalh i na relmi cu a sullam na hngal maw tiah a hal ti. Pathian nih thaw chuah hnawhmi hi vawlei thluak hngalhnak ṭhawnnak fimnak theih khawh lomi scientist nih an tiang i an hngalh khawh lo dingmi Pathian bia hi. Hi aw a cung a tang ah khan ka van rel lomi cu aw Jerusalem ah Pathian biak awk kal lengmang mi pa Jerusalem biaknak kal lengmang mi pa daw si aw mi sawh si lo aw na relmi cu a sullam na hngal maw? Pathian fale hna Bible ca na relmi hi aw Bawipa bawmhnak lai tuzan thawk in na fiang kho lai lo tluk. 31 ah cun cu bawi nih cun a thawh i aho tal nih a sullam chimh lo ahcun zeitindah ka hngalh khawh lai? Ka hngalh ve ko rua na ti nain na lung na nun rem kho lo hi aw. Na hngalh lo caah si cu. Thluak tiang lawng si caah si cu. Ka van duh tukmi cu aho tal nih a sullam chim lo ahcun a ti. Ka hngal kho lo ee. Cun Philip kha raleng cungah hin hung kai law ka sinah hung ṭhu ti. Bawipa ka sinah hung um tuah. Baibal ca ka relpi tuah. Nun ka cawnpiak tuah. Phundang in zanti zong ka ipi, motor ka mong zong ka mongpi, sathana ka ṭuan zong ka ṭuanpi. Nupi le fale ka cawnpiak hna ka bawm. Pulpit cung ka kai zong ka bawm. Ka hal peng ve kei zong. Zeruangah Bible kan relmi ning ka tikah thei tiang lawng si lo, rel tiang lawng si lo, pem nun kan pem ca. Pulpit cung ka dir tikah hin Thiang Thlarau nih a ka bawm lo, ka kut ke man lo cun kut ke tuah zong kai pal dih lai, biachim zong kai pal dih lai, Bawipa ka bawm. Mithin tawi bak ka si caah hi Na ka control ahcun mithin tawi ka si. Na thawng na rian ka ṭuan kho lai lo. Bawipa ka bawm. Bawipa ka bawm. Tiah a ti bantuk khan ka ti ve. Philip cu rangleng cungah cun hung kai law ka sinah hung ṭhu tiah a sawm a ti kha. A sawm. Na sawm ve lai. Na sawm ve lai. A rak rel lengmangmi cathiang cu hi a si. Amah cu thah awkah hruaimi tuu bantuk a si. Amah cu a hmul an meh tikah a awn a awn au lomi tuufa bantuk a si. Bia kaa khat hmanh a chim lo, dah ti um ko ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih aw. E a vailamtah tung an phurhter. Rom ralkap nih he a lu hual lo, a ke hual lo, an tung an dir, an ṭhuat chih. Amah thihnak ding vailamtah ai phurh. An hruai lio zongah hin aw vancung ralkap ṭhawngṭhawng au hna lo. Ka pa hong ka bawm ti lo. A ton dingmi he theih viar ko nan do awn au lo tein tu tu khi thah ding an hruai tikah a hmul an meh zongah a awn au lo. Awn au lo tein kan Bawipa Jesuh Khrih an hruainak kong kha a rel. Ningzahnak kha in chantu hohmanh a ngei lo ti. A caah chantu vancung ralkap an tam tuk. Pathian cawlcang sala an thi dih lai. A au bal hna lo ti. A temtuar ning kha khuaruahhar bak a si hoi. Chim ah chim di zo lo. Hi vawlei cung a nunnak cu a dong a dongh cang caah a tefa hna kong kha ahohmanh nih an chim kho lai lo. Kha bawi nih khan Philip cu a thawh i, Profet nih hin aho kong dah a chim? Ka chim tuah. Amah kong maw aa chim, midang kong dah a chim? tiah a ti. Philip nih cun a van i thawh i, Hi Baibal cacang hin i thawk in Jesuh kong thawngṭha kha a chimh. An vung zuan lengmang lio ah khan ti tlawmpal kha a rak um. Eh, a umnak hmun a phak umnak hmun pakhat kha an phak an phan i cu tikah cu bawi nih cun aa thawh i hika hin pei ti a um hi zei nih dah tipil innak cu a kan donh lai tiah a ti. Philip nih cun a thawh i Na lung dihlak in na zumh ahcun tipilnak tipil cu na in ko lai tiah a ti. Ka zumh. Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si ti ka zumh tiah a ti. Ka hin Bible a fiang lo. Tawite nai ṭial cang. Pathian Fapa Jesuh Khrih cu vancung i a ṭummi Pathian Fapa si cu ka zumh. Vawleicung misual vialte a kan tlantu a kan khamh ti cu ka zumh bak. Dawtu ka nei lo. Ti ka khan ko hi tipil ka pe. Na thinlung dihlak in na zumh ko kan pek bak lai ti cu. Tipil in zong hi aw nupi tlin nupi ṭhit lai ah in ti si lo. Kum tlin ruangah ti si lo. Jesuh Khrih zumh i a nungmi zumhnak nih pastor te nih in in pek ding a si. Kan hawipa pakhat nih cun hitin ti pianthar hlan pi ti bilin cu cawm pei ti lio bantuk si ti. A si zong si tak ko lai. Tipil in cu vancung kainak cu si lo ee, asinain Jesuh nih rak tuah ti a biakam tlinnak. A thihnak a thi, a thawhṭhannak a tho ve tinak langhternak. Khamhnak co hnu ah tipil in ding si. A petu hna zong i ralrin bak hau mu. Pekmi zong nih ralrin ve hau cu. Kei hna hi aw, eh, eh, voi hnih dawr in cak cu. Zu ka din lio bak. Atu i ahodah tipil kai pekter lai ti hi ka kawlmi hna a si cu. Ni nih khan a ing ṭhan lai. Zeiruangah zuri bu thaizing hna i mu Malaysia kal lai sila ing ti in cu sin mi si ko la. Piang thal lo ba. Khamhnak sullam ma paman thei lo ba kar king sul cang. Le atu zong ah kan pa le an buaimi pahnih cu. A cheu nih na pian thar lan bak ni ahcun na pian thar ding ṭha ding ti. A cheu nih kan in cang cu hau lo ti si. Le ahohmanh ka pal ka phaw hna lo keimah pumpak ka kal ning ahcun ka rak pian thar hlan bak i zumhnak nung ka rak neih hlan i ki na ka in mi kha si cah khan king ṭhan ti lai ti. Thlarau zong toih cangmi vancung pennak a pemhmi si king ṭhan ti lai. King ṭhan ti lai. Khawi ka tlawnnak zong ah kha mu tipil in te hna in ka fial cu ka pi hna hna lo cu keimah rian si lo pastor rian si. Pakhat pa lawng kha an pastor te hna tlak tin pe ko si cu an ti le an tlak tin ka pek. Cu lo hong ka pe lo cu pa cu ni sawm ni rul cangmi ni sawma rul cangmi si tikah tlangpi si Falam ah ṭhangmi si le zu a rak din lio ah lungthaw ah ka rak in sual ti pian thalam piak le atu cu thlarau nih toih cangmi ka si ca ti ka rak pek le ka pek hnawh thla chu a co tuk ca khan mi sinah chim hlah chim hlah an rak tinak ruang cu ve si nan chimh hna ahcun mi nih tam tuk nan fial sual lai tiah pastor te nih khan ruahnak ka cheuhmi si tipil kan ka pekmi na chim lai lo ka ti chim hlah na ka ti fawn tikah chim lo le a si ko angke ei tiang pe ka cawnpiak cu nupi le dawt tiang na ka cawnpiak ro ei tiang na ka cawnpiak khat chuah ka co tuk ti tikah keimah ca ni khat a rol ni khat a voi thum peng kha cam cu amah sin khat chuah tam tuk ka co ve cu silo e pastor te nan chim duhmi cu ka kal hnu cun na chim te ko lai ka ti cu ka kal hnu cun tipil a inn hnu i a comi thluachuah a chim thiam a chim cang cu ka cu bialam pe ka chim bia evangelist tampi kan i palmi cu Bible ah Reverend Theng Pastor Theng nih pek lai ti a ṭial lo kan pek khawh hna ti le Pastor nawl lo kan an pek hna tikah an kal hnu Khrihfabu buai pek ai chim mi cu kan pa le nih zei ruang dah vawlei ah law an ser ti si ahcun ningcang lo kan um ti lai kan i rawk ti lai ti phan ca mifim mi mu Pathian nih ruahnak cheuhmi hna nih an sermi te kha zulh hau cu a si lo maw evangelist tampi nun cawn hau cu kan i nawn nuk dih la cu kha kan i nawn nuk hi law ser ti bantuk a tuahter hnu Pathian nih fimnak a pek ve hna ruang so okay caan kan chih la lo mu ka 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 vei ko la cucaah ah cu bawi nih cun rangleng cu a dirter i an pahnih cun ti chungah khan an vung kal i Philip nih tipilnak a pe. Cu bawi nih cun ah sila 39 nak ah ti chungin an hung chuah tikah Bawipa Thlarau nih Philip cu lo diam in a lak. Hi tluk Pathian bia mi daw a cheu nih cun atu kan biakam thar ah daw si aw biakam hlun ah silo cu taw te si hnga ai ning deuh ti biakam thar bak ai tin do ai feel Jesuh chuahkehnak kong vialte biathlam na ngori ne ti ko la Pathian thlarau nih a ti minung ṭhawnnak nih ti lo a thlai bun le ti lo Bawipa thlarau nih Philip cu lo diam in a lak bak in a lak ti cu bawi nih cun a hmu kho ṭhan ti lo ti hi kan langhter duh bikmi cu Bible bia hi kan fian khawhnak ca dingah thlacam bu te le nithum rawl kho lomi zong nih nazi 40 te ul ve law zanlei te tel ul ve law rawl tikah tampi kan cawn te lai na pem bal lomi hi Bawipa nih pek ter lai rawl cam nih a langhter duh bikmi cu pem khawh lomi pemnak fian khawh lomi fiannak a har tukmi ṭhialnak na thinlung tlangnak a sang deuhmi lungput tei na duh tukmi na tei khawh lomi tlang khi i i ṭhial tilot vawlei a rili ai pei lai ti si lo cu na thinlung tlang a sangmi rawl ulnak in na ṭhial lai ti lo chim duhmi si cu kha ca khan hi tluk i a bawi i a liannganmi tangka tampi a kengmi le Jerusalem ah rangleng in um kal lengmang mi nih Pathian bia a fiang lo cu fiantertu thlarau nih Thiang Thlarau nih a van bawmh tikah a fiang taktak. Tuchun ni ah langhter ka duh cemmi cu fiantertu bawmtu thlarau kan herh ti kha a tlangpi zong kan tarmi kha si. Luka 24 a me lei thum ah cun cu ni ṭhiamṭhiam ah cun an lak i pahnih hna cu Emau an, an timi khua lei ah an kal i thil umtuning vialte kha an i ruah. Emau cu Jerusalem in khan sarih tluk a si ti meng sarih tluk a hlat ti kha chimmi si. Cuti bia an i ruah lengmang i an i ceih lengmang lio ah cun Jesuh Khrih nih khan a hei fuh hna i an sinah cun a kal ve. Hi ah hin Bible a cung a tang kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtah cung i a temtuarmi vialte vawleipi ai hnin a mui lung ai cheu dih khuaruahhar thil pasarih a aunak pasarih cun hi mah hi Minung pahnih sin i a van i lang ah hin tak zei ti lai thla li a thawh hnu si. An i ceihmi cu cu kong lawng ti cun i ceih. Vailamtah cu an khin lio ah kan hmuh, thil khuaruahhar vialte an hmuh dih, thlan an phum i an hmuh. A thaizing ah nu hna nih an va zoh i a rak um ti lo rak tho cang. Vancungmi nih langhnak kong vialte, ṭihnak an khanak vialte a dang zong nih an va zoh i a rak um ti lo nak i an lak i ai langhnak kong kha an i ceih ti. An i ceih. Cu tikah an i buaipimi kha tangka, mawṭaw, innlo ṭha, fimnak, thihtak ding lawng te si ti lo. Jesuh nih vailamtah cung i a tuarmi vialte a bia sullam nei tuk, bia chim tikah power nei tuk. Israel mi vialte a kan khamtu a si rua lai ti lio amah tuan kan thah. An i ceihmi kha a mak tuk. Hi an tlawmpal te langhter ka duhmi cu inn kong lawng i buai pengmi, rawl kong lawng i buai pengmi, motor lawng i buai pengmi, thihtak te ding kong lawng a buai pengmi Bawipa nih leng duh hna la lo. Ka lungput hi Bawipa lung a tling maw? Ka fa ka zohkhenh ning Bawipa lung tling maw? Ka tuahsernak nih Bawipa lawmhter maw? Kan inn chungah Pathian a bawi maw? Khrihfabu chung i kan i hruai ning Bawipa lung tling hnga maw? Bawipa kan lawmhter maw? Ai ṭai hram timi zan ka chim bantukin Pathian duhnak tuah khawh lo ruangah ṭap ai ai hram pengmi na si ahcun Jesuh nih an len lengmang lai cu. Baptist kan pa kan uar ngaingaimi Timote pa hrang bia kan hal kan Khrihfabu khusi kan rak a hlan tuk cangmi ah Pathian nih kan ṭuan hlan kan rak upat Presla pa kan cha chairman chairman bia hal YouTube ah khin um ko. Kan pa le hna zongah Pathian aw theih a cohlang mi nan um a cohlang lo mi nan um timi kha bia kan van hal tikah kei zong Pathian a ka chonhmi tam tuk le keimah nih ka chimmi si lo in a ti. Khoika lei tek khual va tlawnnak ah pakhat nu cu Pathian he ai molpi chih ti le Jesuh nih a kuṭain bakin a pum bakin a len ti. Thlarau nunnak in um cah khan ai lawm tuk i Bawipa na ka len kai lawm tuk ti thlarau in um cah khan minu zong thlarau kha cah khan mu lungaw nih cun an i hawikomh tikah lakphak ti a phiu piak ti cu Bawipa van pe asala van ding ve ti le Bawipa nih a loh tak ti cu cucu keimah chimmi si lo YouTube am ko Timote pa hran cawnnak zong ah zai bapi kan pa le kan uar ngai ngai mi a thlacamnak in nau pawi kholo zong pawi thiang thlarau nih hman mi si mah nih chim cu ka langhter duhmi cu nan nih zong aw sathahnak kong lawng in nan buai peng thinlung thian in nan buai ve lo Pathian aw thei zong in nan buai ve lo mi ngaihthiam zong i Bawipa nih a duh lo ti na buai ve lo an leng la lo an leng la lo annih zong an i buaipi mi kha Bawipa duhnak lawng te an i buaipi caah an i pum bak in dut tiah sin a ra cu Hotel chung kan um ah khin zik kan duh khomi ṭung lo Laimi lakah Pathian sunparnak kha zeitindah a langh lai cu lawng pei kan buai peng cu Pathian duh lomi ka zoh sual maw ka tuah sual maw ka chim sual maw kan buai peng a kan len peng kan sinah um peng it peng i peng zeiti a van timi cu a muh hna tikah sihmanhsehlaw an hngal lo ti minung ai can tikah anih kha cu thlan an vui cang caah an hmuh ko nain hngal kho lo Jesuh sin thi lo Cuti i bia an i ruah lengmang i an i ceih lengmang lio ah cun Jesuh hrimhrim cu a hei fuh hna i an sinah cun a kal ve. An a hmuh cu an hmu ko sihmanhsehlaw an hngal lo. Jesuh nih cun a thawh hna i, "Nan kalpah zeidah pakhat le pakhat nan i ceih ko, nan i ceih len ko," tiah a ti. Cun Hmaichia ngai in an dir ti. Zeiruang nan hmaichia nan thik lo maw? A tanglei khan ai ṭial cu. Atu nai te i thil a cangmi vialte hi hi tluk khuaruahthar thil mi thinlung a a tul a cawlcanghtertu mi hmul thiling vialte thil a cangmi hi nangmah lawng ah hngal lo in a si la ti cu amah Jesuh Khrih kha tuah lo. Hngalh ve lo cang ahcun amah bak ka na hngal lo le sin ti cu. Atu nai te Jerusalem i thil ummi vialte hngal lomi hi nangmah na si lai ti amin ah okay um ko si mah cu kan kal tak Cun annih nih zei thil anih nih zei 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 hen dah tiah a ti. Nazareth khuami Jesuh cung i a tlungmi hi thil hi teh na thei lo maw ti cu. A tawinak in si ko seh caan kha a van vei cang caah khan ka van laktak lai. Kannih nih cun amah cu Israel mi hna a luattertu a si rua lai tiah kan ruah. Kan rilru kan i ruahchan. Cu pinah cu thil a um hi atu in nithumnak a si. Ah, hi cu ka van chim cangmi ah i tel ko seh sau tuk sual lai ca ti. Ah, hi kan timi cu cun ah, hi zong hi um ko seh. Jesuh nih cun a thawh hna i nan va hrut thiam dah a ti. Profet nih a chimmi zumh nan vai harh hringhran dah. Messiah hi Messiah nih hi thil vialte kha a sunparnak chung i a luh hlanah a in awk a herh a si lo maw tiah a ti. Cun Jesuh nih cun Cathiang chungah Moses cauk hna thawk in profet hna ṭialmi cauk hna tiang amah kong aa ṭialmi vialte kha fiang tein a chimh hna a ti. An kalnak ding khua kha an hei phan deng i cu tikah cun Jesuh nih cun hmailei ah a kal rih lai bantuk khin aa umter a ti. Hika zawn te tlawmpal va sam ka duh. Jesuh nih an phaknak ding khua kha an phak deng cang tikah a lan rih lai bantuk in aa umter ti. Cu tikah annih nih an timi cu an tlaih i kan sinah tlung ve ko, zanlei a si cang, a muih zong a mui deng cang an ti. Cucaah anmah sinah cun a tlung ti kha hi zawn te tlawmpal chim ka duh. Bawipa kan innchungkhar kar kan lanhtak ah zeitik hmanh ah ka nupi hi umpi peng. A va kei zong hi ka kalnak paoh kalpi. Ka fale chung an rian ṭuan ko Bawipa. Nangmah lawng kan nung kho lo a kan khamtu kan Bawipa kan siangpahrang a si. Zeitik hmanh ah kan kaltak hlah. Kan sinah um peng, it ve ei ve, kan inn chung an bawi ṭuan ko. Kan fimnak ah Bawipa nangmah, kan damnak ah Bawipa nangmah, kan thluachuah ah Bawipa nangmah. Nangmah loin a um kho lomi kan siter ko Bawipa kan zaangfah. Nan sawm lai, nan auh lai, nan tlaih lai ti cu. Hi Bible ka rel bak hin pei kei zong ka pemh ve cu. Eh, ka nupi ipi ko, ka ipi ko, ka fale um. Nangmah lo pakhat kan si ko. Kha bantuk hna sinah Bawipa riah a duh. A van tim ṭhanmi cu hitin a ti. An sinah cun a tlung. Sawmthumnak ah anmah sinah khan cabuai cungah khan a ṭhu i an i buaipi tukmi le an lungkuai tukmi si kha keimah ka si ti kha van ka hngal hna seh ti duh i cabuai cungah cun changreu kha a lak i thla a cam i a vun cheu a beuh i khan a phawt hna ti. Cu tikah cun an mit a hung fim i aho a si kha an hngalh. Pathian bia kan timi le thlarau lei thil kan timi vialte, Bible bia kan timi vialte hi fiantertu, hmuhtertu thlarau lo cun hngalh khawh si bak. Hi na mit nih hin a zoh ko lai nan vancung pennak cu hmu kho lai lo ti. Na ngeih ko na na thei ko lai lo ti kan hung kan cawn cang kha kan holh ti lai lo. Cu ruangah a hngal kho lomi an i chuih pah dih. Jesuh an sinah um ko nain Jesuh an thei lo kho an theih lo bantuk si cu. An nih vanau i an i buaipi tukmi Pathian Fapa Messiah siangpahrang a si kan hmuh cu. Cu bak ahcun nan ka hmuh cang ee si tak. Phundang chim ahcun thluachuah an co tuk hnu ah a kaltak hna ti. Kaltak hna ee. Cuticun an umnak hmun cun an kal i lamkaltu dang hna sin an va kal timi khi kan hmuh. Ku le ka nau hna, nan sin i Pathian biathli chim awk i ka rat ah khan biathluan sausau le cathiam sang pawl nih an manmi bia kha hmang loin hi zawn ah cun ka van duh ngai keimah nun he kei taktak Paul paza taktak paruk hihi zarhpini ah ka chim te lai mimin lo a simi thlarau nih kesma a va ke lai thiang thlarau nih a toihmi pa Korin kuat khat a ngan pali hme pakhat eh Korin kuat khat a ngan pahnih a hme pakhat chung bia ka lakmi si mu Korin kuat khat a ngan pahnih hme pakhat Ku le ka nau hna, nan sin i Pathian biathli chim awk i ka rat ah khan Biathluan sausau le cathiam sang pawl nih an hmanmi bia kha ka hmang hna lo. A dang ka lak lai palinak ah kan cawnpiaknak hna le ka phungchimmi ah khan nan lung an peptu hna cu minung fimthiamnak holh dawhdawh kha si loin Pathian thlarau ṭhawnnak tu kha a si deuh ti kan Pathian min thiang si ko seh. Fiantertu thlarau nih tuchun i kan cawnmi vialte hi fiannak pemnak in pe hna selaw nan co bal lomi thluachuahnak rak co ko. Cucaah kan zumh nan zumhnak cu minung fimnak ah aa bunhmi si loin Pathian ṭhawnnak ah aa bunhmi tu a si deuh awk a si. Minung fimthiamnak ṭhawnnak ah aa bunhmi si loin Pathian fimnak ṭhawnnak thil ti khawhnak kan i bunh bak se ti ka si ko. Bawipa fale hna, Ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi hna vialte kha nan lung an pemter hna lai. Johan ngan 14 mi 26 ah atu tan zarh chung i kan nu le hna bangin kan cawnmi vialte Thiang Thlarau bawmh na rak hal lai i a ṭhat khawh ning ti si loin a ngaih a nuam ti si loin Bawipa hi thluachuahnak ka cungah a tlung ko seh pemhnak ka zaangfah na ti lai. A ngaitu lawng si loin a cotu ai nunpitu le a thluachuah a cotu na si cang lai ca Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Thei ngaitu vialte nih nan co bal lomi thluachuah thar nan co lai ca Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Zeidang vialte nak Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti an duh timi biapi deuh in ruat u law tuah kawl u law nan herhmi vialte fale thluachuah nan timi cathiam dang nan timi taksa damnak thinlung damnak thlarau damnak le vawlei duhdimnak timi vialte kan pek chiam hna lai e. Mi chambau ka si tiah hngalmi cu lunglawmi nan va si dah? Vancung pennak nan mah ta si. Mi chambau ka si ti ai hngalmi nan zate cungah vancung pennak tlung ko seh.